ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯐꯤꯆꯔ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ, ꯂꯣꯟꯆꯨꯝ ꯄꯊꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ, ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯔꯤꯌꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔ 12ꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 12 ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯄꯊꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 12(1) ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ꯫ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯨꯝ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ, ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ, ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ, ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ, ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ, ꯃꯤꯡꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯊꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯩꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯂꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯩꯗꯒꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯏꯅꯩ ꯁ꯭ꯄꯦꯂꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯩꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯁ꯭ꯄꯦꯂꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ The boy is from Pangai of Manipur Kanglaipak. ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯅꯩꯅꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯣꯗꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ, ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ,ꯃꯊꯪ ꯅꯩꯅꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯜ 4 ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯄꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔ ꯅꯥꯎꯟ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯃꯟ ꯅꯥꯎꯟ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯀꯂꯦꯛꯇꯤꯚ ꯅꯥꯎꯟ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯆꯜ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯅꯥꯎꯟ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯦꯁꯇꯔꯤ ꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯩꯅꯖꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯅꯥꯎꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯡꯇꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯕꯅꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯩꯅꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫
Sidida yengsi ahanbada asterisk number 1 sidida asterisk number 1 sidida thengba haiba sina falling tone ni ane thengba haibida tasare English da hairgana adi mathang da thengba haibida rising tone ore thengba haibida let adi matam thengba masina rising tone ni maramaduna sidida lum yaurgana yenap sida lum yaurgana falling tone na sijinai lum yaudrgana rising tone oina sijinai thengba hin let ena adi masangda amu ani subu matamda sigi mahau haiba matamjida mahau haibida unjida lum hapsalaga falling tone oire sina mahau test English da hairaga an example of using un and unlu adi un amasung unlum asigi kenaba singa se example nainasi un haibsina iuga manare rising tone ni unlum hairaga na oga manare sina falling tone ni adi my example se mathang nainasi jida kauba hai rising tone ni adi forget hai English da hairaga mathangda kauba hai targadi sikano lum hapuga falling tone urbani sina o ore lum hapuga na and sina falling tone ni adi lum ji hapragana yuga manare e uji ga punna parkada ini sina atap lere sina e ore man kenara ji kaino lum hapuga na o on thoraba English ta na tu ki adi khong na kauba haba mathangda ahum subagi da esari ahum subagi da sigije sina khangba haiba ni nungjida lum hapoga falling tone ni si scenery je ana khangba haibadi sida irijini makada phaina line chingani sida lum haptargadi ana tu no English da hairga adugo sida khangba haiba sida lum ha sida na hape sida hapta targadi khangba haire masikari the sinai rising tone rt haji rising tone haini sina khangba haibadi kaino starter haida ana pakhatpa karimum tawba aidi kiba pakat paduni sar chala je sina rising tone ni mathak jina pholung tone ni khangba harjina tu no da makhada mathangda mari subagi da amuk nei nazar ke sidida mari di sile sida 4 sidida ko inap sida lum hape adam sidida ko inap sidida mathang nei na rapo matam sidida sina taruk si sonda yauri basini sidida taruk se sina gi je aduna sidida gi amasung gi habje falling tone ni masi karo matamda sinai napu migi mari possessive case oyo matamda gi amasung gi sijine sida taruk ta gi harje sidida manipur gi haiba matam sidida relative oiba hadi possessive napu migi mari khangan ba haitare possessive case oiba aduna ni masidida ikoina ki amasung gi da lum happy base arumba falling tone oina khangnari base mathangda nupa masa adu manipur kanglipa ki pangai da gini hare aduna mathak sidida phaina line amam singi je masi kaino da china rising tone ni sidida adi sang na haiba haitare wa haidu long tone oina haiba haitare aduna nupa masa arpani sidida adu sidida mathakta phaina line ama singi jina kaino haiba matamda mitei mekta irapu matamda maji atap oina senior kwa sida atap senior reji sida phaina line chingbagini masigina long to noibagini aroi bada uhai ga aroi bada e da yauri baja phaina line chingi besina sina atap oigadaba mitei mekta ithokpada aduni sida phaina line chingi gaje adi masangda amu sigi the boy is from pangai haiba matamda sigi ji PAL si karigino haiba matamda sida lonsum oina leiraba adu itargadi mamangda leiriba mai ase a oina igani adubu hana sinarbu matumina me kumda sinar matamda ji amakaktang sinai ana proper noun oibanina apana maming oibanina masi a oina adum sinare adubu karibu wahan thok leiba proper noun na ta wahan thok leiba meaning dadi masi a haibse soidana sizinagani maram aduna hana mamangda su haijagre karigumba mitelongi wahe amagi aroibda lonsum oina leiraba khontoki aroibda leiraba adugi mamangda English ta ibi matamda a oina sinagado itadi a sinaba amasung a amakhaktang sijinaba lei maram aduna ikoina tangai phadana a ani sinaba haibase
ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯦ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯉꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ